Nijang Karbi Anglong Lakha isi Dwaramla constituency ke parlo Gudam Ronghang arong amikar Sarthe Ronghang lapen basapi Kropia Supi Kalitang Sumila Ronghang Piaphan Kacharli Amu Thek Nangji Pupen Bang Kengsang Ahem Bidunlo Bon satame alangli kopai kelang no penajok Bang Kachene Kaholo pen Apran Dam Nang Koklo Lason si kedam tang jang mini phain gora hiniar ni anke alangli ningkan hini kachewar ni plengsi chikimo pon rentilo labangso ka chikimo long Karbi Students Association a kongchun bang Ramsing Tokbia tuma heman humri dampen ka chikimo jaimek padupon lasila bangso putha kalambang nil tum Karbi lo chalia song pen bang alan tum han kachuning rikang tung bang lalo lasila bangso ningkan hini plengdet pinyar ni anata akang sai ahok per akang sai bang long lelang pinyar ani anta high court pen verdict pite kelang lasi labang so ile tum ahok per akang sai ke pelong nangji phana bang ke ile tum ke bang jilangani ile tum chingki chathan pen kadugo we ke theke ding kadugo we bidi surei chipi pen ile tum labang so ile tum bongso kalitang sumila rohang pi ahok per akang sai kelong nangji phan bangsi chuning rilo la swalong isi ningduk mimealam the bangke Karbi Anglong along an hamphanga song ke ong setame ka humri dam bang anta avi puta ahema sore hin pen lamthe nang chapaklang pon tuke chingduk chijem ponlo la si la su abang ke non chingduk chijem rat det lepente me kar me thu don rapenta ni tumke non ni tum ahok lu teni tumke anengkan mate atarik mate hala so ni lisupi kidudu na hem aparok homatum bang aprat amun nang karmut pi bang nang kapetipi labang suarn mate la so atarik nang keli peni tumke yok gedelo te keram kerong ben tamen ni tumke ahoklo te la si ni tumke neng kan sam mate neng karong pen neng chereng nu pen ni tumke chingduk chijem ponlo Ulukunchi pen hemari rongphar Karbi Anglong live